Halo sahabat Artasindo. Kembali lagi di Artasindo TV. Jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan nyalakan notifikasi supaya update terus video menarik lainnya. Indonesia bukan hanya kaya budaya, bahasa, dan kuliner, tetapi juga kaya akan julukan kota yang menarik perhatian. Banyak kota di Nusantara memiliki identitas khas yang melekat begitu dalam, hingga masyarakat mengenalnya bukan dari namanya, melainkan dari julukan yang menggambarkan karakter kota tersebut. Julukan-julukan ini tidak muncul begitu saja, melainkan terbentuk dari sejarah, ekonomi, budaya, dan kisah panjang masyarakatnya. Melalui julukan itu, kita bisa menelusuri seperti apa wajah Indonesia dari ujung barat hingga timur. Setiap julukan menyimpan cerita yang merefleksikan perjalanan sebuah kota dan masyarakatnya. Setiap kota di Indonesia tidak hanya berdiri sebagai wilayah administratif, tetapi menjadi ruang hidup yang menyimpan kisah, karakter, dan simbol yang terbentuk selama bertahun-tahun. Dari perilaku masyarakatnya, kebiasaan sehari-hari, hingga produk budaya yang lahir secara alami, kota-kota ini akhirnya memiliki julukan unik yang mencerminkan jiwa mereka. Salah satu julukan paling terkenal adalah Bandung sebagai kota kembang. Julukan ini berasal dari masa kolonial, ketika Bandung dikenal memiliki taman-taman indah, bunga berwarna-warni, dan suasana sejuk yang membuat para pejabat Belanda menetap di sana. Kota yang dikelilingi pegunungan ini tumbuh menjadi pusat budaya, pendidikan, hingga fashion. Meski perkembangan modern mengubah landskapnya, citra romantis sebagai kota kembang tetap melekat kuat. Bandung terus menjaga identitas kreatifnya melalui seni, komunitas, dan inovasi anak muda. Tak jauh dari Bandung, Bogor dijuluki kota hujan. Julukan ini bukan sekadar sebutan puitis, melainkan cerminan realitas cuaca di sana yang memiliki curah hujan tinggi sepanjang tahun, suasana lembab, pepohonan hijau, dan kabut tipis di pagi hari, membuat kota ini memiliki karakter alam yang sangat khas. Kebun Raya Bogor menjadi ikon yang memperkuat citra kota ini sebagai tempat yang teduh dan sejuk. Lingkungan hijau itu menjadikan Bogor sebagai salah satu kawasan penelitian botani terbaik di Asia. Beralih ke Jawa Timur, Malang dikenal sebagai kota apel. Penyebutan ini erat kaitannya dengan keberhasilan daerah Batu dan sekitarnya dalam membudidayakan apel sejak lama. Udara dingin, tanah subur, dan inovasi pertanian menghasilkan buah apel yang menjadi simbol kebanggaan masyarakat setempat. Tidak hanya soal buah, sebutan kota apel juga menggambarkan wisata agro dan perkebunan yang berkembang pesat. Malang memadukan karakter pertanian dan pariwisata dalam satu identitas yang kuat. Masih di wilayah Jawa Timur, Kediri memiliki julukan unik, Kota Tahu. Tahu kuning Kediri menjadi ikon kuliner yang sudah melegenda, diproduksi oleh ratusan pengrajin kecil. Tekstur, rasa, dan warna khas itulah yang membuat kota ini identik dengan tahu. Julukan ini tidak hanya mencerminkan makanan, tetapi juga menggambarkan kekuatan UMKM lokal. Tahu Kediri telah menjadi oleh-oleh wajib yang memperkuat ekonomi masyarakat setempat. Kemudian ada Solo, yang akrab disebut Kota Budaya. Julukan ini muncul dari kekayaan tradisinya yang sangat kental, keraton, batik, gamelan, dan unggah-ungguh Jawa klasik. Solo bukan sekadar kota yang mempertahankan budaya, tetapi juga kota yang merayakannya dalam kehidupan sehari-hari. Festival dan pertunjukan seni sering digelar, menjadi denyut nadi kehidupan kota. Atmosfer tradisional Solo seakan membuat pengunjung merasakan perjalanan waktu ke masa Jawa kuno. Bergerak ke Jawa Tengah, Semarang dikenal sebagai kota lumpia. Lumpia khas Semarang menjadi simbol kuliner dengan perpaduan budaya Tiongkok dan Jawa yang sudah berlangsung lama. Lebih dari makanan, julukan ini menunjukkan sejarah interaksi budaya yang hidup di kota pesisir ini. Kawasan Kota Lama dan Lawang Sewu memperkuat nuansa historis Semarang. Kota ini merekam perjalanan panjang perdagangan dan percampuran budaya di pesisir utara Jawa.
Yogyakarta dikenal dengan banyak julukan, tetapi yang paling melekat adalah kota pelajar. Kehadiran kampus besar dan biaya hidup yang terjangkau, menjadikan kota ini magnet bagi mahasiswa dari seluruh Indonesia. Energi anak muda, kreativitas, dan budaya belajar membentuk karakter Yogyakarta yang hidup dan dinamis. Di setiap sudutnya, kita dapat melihat perpaduan tradisi dan modernitas. Yogyakarta menjadi laboratorium budaya dan pendidikan yang tak pernah tidur. Bergeser ke Sumatera, Padang dikenal sebagai kota rendang. Rendang bukan sekadar makanan, tetapi simbol dari filosofi dan tradisi Minang yang mendalam. Perpaduan rempah dan teknik memasak yang rumit menjadikan makanan ini ikon global. Identitas kota Padang terbangun dari rasa, cerita, dan kebanggaan yang dituangkan dalam kuliner tersebut. Rendang menjadi jembatan budaya yang memperkenalkan Minangkabau ke seluruh dunia. Masih di Sumatera, Medan mendapat julukan Kota Melayu Delhi. Nama ini merujuk pada sejarah panjang Kesultanan Delhi dan budaya Melayu yang sangat kental. Arsitektur kuno, pakaian tradisional, dan logat masyarakatnya mempertegas identitas Melayu yang hidup hingga kini. Meski kini menjadi kota metropolitan, tradisi itu tetap kuat tertanam dalam kehidupan masyarakatnya. Medan menjadi perpaduan unik antara kekhasan Melayu dan modernitas perkotaan. Di Kalimantan, Balikpapan dikenal sebagai kota minyak. Julukan ini muncul dari sejarah eksplorasi minyak sejak masa kolonial hingga saat ini. Kehadiran perusahaan migas besar membentuk wajah kota yang modern, tertata, dan rapi. Infrastruktur yang berkembang pesat membuat Balikpapan menjadi kota dengan standar hidup yang tinggi. Identitas sebagai kota industri membuat Balikpapan menjadi pusat ekonomi strategis di Indonesia Timur. Menuju Sulawesi, Makassar disebut kota angin mamiri, sebuah sebutan puitis yang berarti angin sepoi-sepoi. Nama ini menggambarkan kehangatan masyarakat Bugis Makassar dan hubungan mereka dengan laut. Pantai Losari, kapal pinisi, dan tradisi bahari menjadi bagian dari karakter kota yang sangat kuat. Makassar adalah pelabuhan sejarah yang menghubungkan perdagangan Nusantara sejak lama. Julukan ini menegaskan identitas Makassar sebagai kota pelaut yang legendaris. Di Bali, Denpasar mendapat julukan kota seribu pura, meskipun sering dilekatkan pada Pulau Bali secara keseluruhan. Kota ini dipenuhi berbagai pura besar maupun kecil, yang memperkuat karakter spiritual masyarakat Hindu Bali, ritual keagamaan, seni tari, dan arsitektur tradisional, menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari. Denpasar menyatukan modernitas dan spiritualitas dalam satu lanskap budaya yang khas. Keindahan budaya Bali memancar kuat dari pusat kota ini. Di ujung timur Indonesia, Ambon dikenal sebagai kota musik. Kota ini melahirkan banyak penyanyi Indonesia yang dikenal memiliki kualitas vokal luar biasa. Suara merdu menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari masyarakat Ambon, dari gereja hingga acara adat. Lingkungan pesisir dan budaya timur menambah warna musikal kota ini. Ambon menjadi simbol harmoni antara budaya, alam, dan bakat seni. Dari kota kembang hingga kota musik, dari kota apel hingga kota seribu pura, setiap julukan adalah bagian dari mozaik besar Indonesia. Julukan-julukan ini menggambarkan cerita panjang tentang sejarah, budaya, dan kehidupan masyarakat lokal. Identitas ini membuat setiap kota memiliki pesona yang berbeda dan tidak tergantikan. Dengan memahami julukan kota, kita memahami karakter bangsa yang begitu luas dan beragam. Inilah Indonesia, negara dengan 1000 identitas yang saling melengkapi satu sama lain.